Daising kro hempen barjui non puanta ahem ka chelili dera puthak ahem atum theglonga bang aling sitami nang bierta tha pusi ahem atum pen tuning report Jem hanse AP Chelsea asong pen diffuser long jonalong AP Chelsea committee kesengdam Daising kro hempen barjui non puanta ahem ka chelili dera puthak ahem atum theglonga bang aling sitami nang bierta tha pusi ahem atum pen tuning report Dongmuka police station ke parlo paklongka mati belughat merok kro arong amekar theet kro lapen basa kiling pi atuma supo daising kro ke damtang bhomtiar ni mate therepo ni final cap arni ahem pen barjui non puanta hem chelili det ajok ahem aik adona rap lapen api apotum kama thaki sung kedopon Lasi alama putha kapacitak jia phan pura pherangke atum phan chohangsi pherangke atum adim palidamlo Lasi ahem atum pen lamthe kacipak langpona tengki Nipo daising kroke ilituma sonra kama thaja kongki do o puwa bang kali pusi ningjepon Lasi komanya tum theglonga bang aling sitami arenga hu pa sosidedra nang bierta iktha pusi ahem tunatum pen kachuningri padopon Athela bang so also ke aphu kama tha kipleng o kali lasi madua munetum sita theglok lapen kupini pusita arenga hu pa phophedet si kemeji athe aphu kama tha abang aja kong kadure dokok pusi pherangke atuma phan bierta nang pachini don Lasi komanya tum theglonga bang do pulote phone number 8099970509 along nang bierta iktha pusi tuning report Alang litum pinang an adonarap ahem doan jerpo jerpi doan along sitami chiridam erlo bonta dake bangbe pusai de lasi theglonga bang aling sita nang berta igvek tha pusi ahem atum pen batai ka chuningri padopon News Desk Report Public TV Karbi Anglong Rang kitom phana chopha alam thegela pu hello ini nili iktum hemtun alang lakom phan kita dano so desingkro dagwam lo alang le phu mental hoi pena jok hempen barjui po anke lason hembang vidati si ditung ta keso chelang bom lo tespuron na mechi pon bom lo dowai tame pi bom lo sta dowai nang chopi pe dat titi pena jok se ahut pen ke misen po ahut pen ke ako lason dam thu tabare titi masi hemchi bang thu yui titi masi ni non ni tum la atarik pen bang ke alang ni tum alang li atarik pen bang ke hempen bar jui lo sta pini antame alang hemchi bang vedet lasini tum juri bom lo amasi theglong ledet lasi theglong ba ling sta me nang da pachini tha pusi chuning ri lo Iya lu. Salah. Yang sepini jelah panjang nu. Ni tum kepakai ni leha masuk. Tarin kapan yang teklong ke dalam. Lagi pemahatkan pu alang kena bang ke nili bong lo, nili bang kakleng si lo. Ya tarin kapan yang bocok na puta je teklong elang. Tumi muncul kan kata kepala motor saya kan truk sini do motor saya kan kiri tu minar sini lo kiri tu mitek patar long li lagi la kene sarap tumpan ke palo tek lo mangan link si tame bola dak phone number do ji la so phone number ta nang lu tha tek long lu pote nang lu kan mo ni tum pothot nang ting tum nun po la ton Karbi Anglong tame person ke chopake la ili sopo bang si taknya ke bani pen hempen dam ju lo amasi long det lo ciri pom pe chelong det lo person sila miri pitha lo ne theklong bang lim seta na hok le do seta la phone number long penang pali long tha ne
mukesh ambani aphan Karbi Anglong alongli ki pekpon ji along chedon dunde aputhak aphlc terapia tumpen pherangke mai ke phapon lason si theraponi phai krisiar ni aphlc terapia tumpen pherangke mai ke phaponang ko alam theke lapu henlo non malom Assam Chief Minister Himanta Biswa Sharma kaprek news channel newspaper lapen social media achita along Assam advantage 2.0 along kipang dakpon Karbi Anglong alongli biogas mate compressed biogas mate chi hek pen CBG plan mukesh ambani aphan Karbi Anglong alongli kipekpon ji along nilitum aphlc asong pen ki chedon dun thek the pusi bangso pherangke mayalong Rajanti monga hinpen pherangkia maya longpen ningjepon tangte pherangkia maya longka ningjepon alam thepen le arjupon iksina news desk report public TV Karbi Anglong non ambani phanke ante langkaizananat lapu lumajong si bi polote langkaizanat bi lopore hadake marat long ria adil bodi and hala ambani phanke piun Karbi itu mangke evection pata piun hala Karbi itu mangke evection un marat long ria amen ben pu sia mambu guria bagan ke lagi evection un pata si ke cipi kupi lam lagi lasi nilitum lumbajong sisi komiti hoi ahin pen nitum cedon un hek la pen laso a project ke pabita long le Karbi Anglong ke aphlc pen ke cedon un lagi lahelo lasi apen ajak tumpul hai BJP tu la aphlc tu ke development masih RE 8 tu masih kari ini po development ke RE number 1 a development kar ini di BJP klema tung phanang than pu pini number 1 a development kar ke sakuri pino inglong so far sakuri yong se pilo polote ahem chikim thek po gari che namuna jakong do po nonalon ke sakuri ke claim dom bhage bank men loan ki pita joy pi ge salary pen lang po bang nini ni thomang mo maziki pi hemalun na long po bang po kabil ni scheme po lo pachali thek po somarda hala hello hala for development se kenangi number hini a development khiti ke claim agriculture department do tan pilo ke claim the ni council pen pini achiri chiri hap pek paro saitiki re tamile claim thek loma claim thek the lasi development nang ni kali ni tumta development ke nangji sata long le ke chojor pen lok compensation long pu pen lok pen development ke nang ni labang aho kalam udah lasi ni long dolang pu lumajong CC vice president do teron sang hoke hai la pen dipali ta alang li president lo alang stami thethini paningje ji pani le por bi pon nelehin pen thethini kini ye ji la hello development pusita litum kat du ko ve male ki joy ki ji le po develop kali lasi ilitum aprang pen chini lo सरकार के होना तुम डेट के चरिया तुम रिसेट नहीं चीनी पर सिक ओ नहीं पुगला हेलो लसी तुम अर्जुलों लो सरकार तुम अकेरी के तुम फन के थंग तकली सीधा हलदक तुम कंगवाई दुन लपेन के मिशन जी मक हेनी मा पुगला के हदक में थंग अलोंग योंगजुंग चिरी दुन टेक नहीं लसी टॉक्स पिने सोमबाक नीला हाय इंगित के लोंग के एमओयू टॉक्स उता सोन सिपुलो pen ke MOS toks hini ke thom la pen ja kasa toks to thon si long lo hala dak kar juju ke nang tum state ke hang by chance circumstances jong si sarkar him pen budget ka de weta sangkok ulote nang tum kichi sulai ma jakong ko andu revenue ko andu pusi kar juju pusi pu lasi labang so bangke nang tum long industry ave factory ave lasi nang tum by chance jong si sarkar him pen budget ini akaron penjong si cinton kok kulit dan tunci sulai unai jila soya kong siap harus ke dunai ji labang soal source pandu kusi kariju la si non
ile to ma sia ma phanta la bang si panu chok la bon nili ke ma tha teng bang ke la si la hai industry development kadu ko vita tin kok lo la si lai wan u lo bote char chak on ko long le nam ko ja si ma tha bon sida da ka bang ke la pukali ile tum ke reset nai pu bang ke hala bang so industry la pen ke company wan sida ile tum chi protect un jima aja kong du ma la bang si first ke ma tha nai bang sarkar tum ke long le capture je phanta hai lo sarkar tum ke pabir je phanta hai lo la si la hai nang short la pen kar ju pen reset atum si ban intellectual tum ai ji hada ke central long ke la son si pin chong de te la si litum jong si factory ba company wan ji lo tang te ladak ke thekiri da chinia son da du pik nai la pen aya kong da du ne aya kong pa di bang ke company chot puita under recognize ke central kalite state government lo le vek ko kali de dak bin ine jire decision pula jat puna recognize tu nai la lo pulo te ente arul do ko arul teng si sakuri de pi unji la lo pulo ti malong ko ano sakuri ke pi un moben ni to ma sisia president parno pon lo sisia la ke nili ke thek dun pe melo hala so ke forget target ke ti pi un la sida non ke landa wi thu that ante la hai company factory wan lo te tum ko pilo pi un na la ke target forget da long dun di ti pi un ja ko ma we la si la hai ma tha pen si li tum ke loss ke thek pe ji la pen ke nili da chini pe me la ke pata pen list buke siwet lo la ke sar ya sar phai ne choi ra tan da chini pe me lo ha da ka samis men ta met pusi ke to di met mane apor ningkan kon phan lo phan ningkan thong ke pe pota ke la pen ke jok si pota be pute mane phan pi pute list la chok pu list ke ha la court arona teng si tok pula si tok hala ta ningkan thong ke pharu ta tok long 99 years pon ta tok long la la pute ke jor lo ta authority ke siwet lo bote mane pota do pusi ta me la apota amen pen hala khaina tu bom pon be ji sida along lege bang le thang ta chipin chupidam pet ta thai le jo la ya kong long le tikke le tum bang ke la industry puno company puno nang nelang pusi ni tum hin ben ke matha lo epes se hin ben bang ke athe non ki wang ji singrak dak do lo ki thir tang dai le tum mo pen ta pulo sisai dai silo lata sita thang ta lewe dak rat ta chini ne sarkar pen ko pya benefit lo ne yesi ke do hut jontrong pi pinan pi prung lo lasi manja kaci pawir ji na tu si non BJP tum claim pon bo hala ke la hello list ki payment pen ke jormen pen kaprek la poson si ke claim thap pen apot non jasemet Karbi tum ke do ke thak Anglong aso tum ke do ke thak sungkrong so se nam nang mandel non het jong la ke so luk so dak Adap Abirta lo la ambani phan long le ki PG polam the chief minister Himonto Biswa Sharma alang li ning jail dak Karbi Anglong araratum ke tuliram rong hang ingtang nai lo pusi matha lo seta bange tuliram han arju je MP Horen Singh be bhandar arju je la behala Omor Singh tiso non present la so MP bhandar arju je jok aphana arju je pin men se datar Karbi Anglong ke lake niri deng se dolo por ko mo son se bange direct nang le tum theklong lo media theng no news lo na itum long lo je ambani phan labang so jitu niki non la so project advantage Assam 2.0 la so a project non ki BG pop abangke jasemet Karbi Anglong long si long leke ong pen di mahasau long si ke ong posi chief minister hala so ning jede chief minister Himonto Biswa Sharma la dak kopi adhikar lo alang ni long le putha alang ni chief minister lo polling ne dak na claim tabre ji alang ni ko na adhikar lo ke lo lake
Himonto Biswa Sarma la anset alang li kining jelong lo kelake dat tim Karbi Anglong atum hanlang lablo ki lutek tik ke tek tik aposi ne ke klema ling ning ke hang ling ning jeta bani via ling da chok pu pen kamata pen lang plot pen se alang li kining je lapen nolo da tim Karbi Anglong atum da ko ninia prang da arboretum long meeting pangrum lo Himonto Biswa Sarma kaning Jason thotsi tuliram rong handa kache dondun pen tim Karbi Anglong tum kache dondun hala lis ki pi ke jor kali la ke pu so da lis ke lage jong ki pilo polote lage ke jora teng lo lagi pata da ki pia teng lo lagi barmi selo mitum asar JI kathar aphlc a president of hanse innek choi lo hai pata lebelek list lebelek pu haki jude kupilo Elvin terona ke haita che donu nang kok lo ke di CM advisor che donu nang kok lo je list le pita pata lo la kathar sangho kining je ke aho alam lo pukok la so prave kang nek lo herada tu kachini ne pe na pose ta bang hala council secretary tum inu te innek hai bang abi athela tum chini pose innek ne de mothe pu hai he ko people lo polote CM aphan jong si pulo pote nang transfer na pu bang na che fere duk mati lasi nitu marjulong lo la bang so a project ke dak langkaizan lumbajong lo sikibiji pu alam ni tum Adap Abirta lo asini tum lumbajong a constituency pen ke APSLC pen ke chedon de la pen central committee pen chedon de lagi kali mari chedon de lagi la pen la so thak sinon signing school lang bukulong bijipu di are nang ladak bang kijui ke lang la anadim ke me ha Nagaland man Manipur pen pir the dang muni tu bang nang jui sidang nang ke lang ke bang lada inglong aso tum si bang kadu be kedu Karbi tum si kedu ande la hai non la signing school jong si bilo polote ha UP Bihar ha Madhya Pradesh Mumbai Haryana pe sidang lahi dak staf bang kwan lo kelong dun po bukajan CCI nang bikok lo cement factory hala ke ceng ko hut ke hala suta ke pamang hulo je ladak CCI long se bilo polote inglong aso tum pena anda lokel atum sakuri long ko bakon se kelong no lut dam na long le he a getting pupe he no la so pollution me na jo ko ano muni tum jo simena dupen ko ano muni lo cancer ke long non la ambani ke claim ke lake la yong si ki phuglo te hedi la ke muni chip pigi la so gas pen ke biogas pen ke la si nilitum pubom lo APHLC pen ke la son long le pinang ne jor thap nang ne list ta piya kam da ve komen tu loi tum industry hai ke nang so mo ilitum hemprek long lok api hemprek long det api ba ke ni tum thang keng charjap unji hala so ki tum ke nang non solar project 18,000 bighas mamuli kamalila ciri sihinya kamali 18,000 bighas asinon ki PG non atum cingkrak dagama lasi lason thak si dolan non ambani phan ke ante langkaizan na laku lumbajong si bi polo te langkaizan na bi lo polo hada ke marat long ria adil bodi anda hala ambani phan ke piun Karbi itu mangke evection ya pata piun hala kar Jem hanse APHLC asong pen diffuser long jonalong APHLC committee kesengdam
Lason si thereponi phai krisi arni AP Chelsea asong Jem Hanse aroki Karbi Anglong arat akar I Article 244A mati hemprek akemang pachun vekji pusi non ahok AP Chelsea asong mahang patheklo Lapen rada phan pachubai pachukai penloki hinu lasi wangnon Karbia khai kedo anta nilitum AP Chelsea asong ki nili Jem Hanse ke rada phan pachubai be lasi Nili inudvet leki onasai kali wangnon chisong rapiat lonang hemprek hang rapiat lonang pusi Jem Hanse AP Chelsea asong mai phupen lam thepang dakpon News Report Public TV Karbi Anglong Karbi Anglong alongli chiri suri si alongli mukesh ambani aphan ke pekponji pua putha WKA DCC atumpen pherangke mai ke pha West Karbi Anglong District Congress Committee la pen West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee a hin pen kedam tangni final cap arni mukesh ambani aphan chiri suri si alongli kipiji pua putha chekroi dun thekhe pusi pherangke mai along ningje pon Tang ti alang litum pherangke mai ke phalam le arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Anglong Nilitan West Karbi Anglong District President Niliman Elis ADP Ahin Pen Kapacini dalam ke lapuhan lo jo kedam tang at tarik arni dipu rong supia long advantage asam point 2.0 ame along Dr. Tuliram Ronghang kepang dakpon mukesh ambani apang 1000 bigha along Meghalaya border anak longle ke PG alam the ke nitung West Karbi Anglong District Congress ahin pen chedon dun the lase bangso along lake pipet that ji aphang sojak pen kapacini nang pacini iklo West Karbi Anglong District Congress samai phi salam tim mpi asi pini nili ladak ke bang nang ko kathe ke lo apani si 8 arni tarik na cap arni alang litum advantage assam ko meeting 2.0 la so meeting ade malong alang lituliram ronghang alang likipu mukesh ambani atum phan 1000 bighas alang litum longle pialo pusi alang litum han pachatak lo la si labang ke nili tum West Karbi District Mohila Congress hen pen ke nili tum chidon on thekhe alang li ko an along le lo ne Hemonto Biswa Sharma piso phan alang litum 1000 bighas alang litum ko chajor lata Karbi Anglong long le sike kon athema non Karbi Anglong along le long Karbi tum ke dodim long loplote alang tum ke kupilo ke klem tharle dampo JCB ponpo dampar ponpo patong nampo kun Karbi tum han pahang jo pahang hai kachiru aso chibu crop nek jinso se malang li Karbi gali malang li alang ni non VGR adim long ta tharle ji pula da ka tharle the sa tame Karbi adim long lopota alang mek bilor same non alang li dak ki amreng homosti laputa non alang li longle kapasur lok lopu lasi lason ke alang li methang aprofit aphan lopota alang li na hok na me claim daji same alang li non CM ke dobo ke lake rada phan avi ka chong sip rada phan ka chenek Karbi Anglong rada phan ka chenek kusini li jong poni lasi non ambani phan alang li long le ka cho jor ke nili tum che don the ining samsi un e lasi laso pot bang ke nang li matha pe me pension nang dikam claim ni kusini li nang li phan na chuning ri lo lasi West Karbi District Mohila hin pen ke nang li long nang che don un the la so lam bang ke